Daytoy met iti lako nga naggapu iti Baguio City. Kabsat, oh. Naduma-duma nga klase iti ramramit iti pagtaengan. Oh. Tugtugaw nga nagpipintas. Oh. Pili kayo, kakabsat, dagiti organic nga aklok. Napoy ken iti ania pay, landet, pangkarne. Kasta met iti table wenno lamisaan nga dakkel nga iti kapuskolna, kakabsat, ket tres. Tres ti kapuskolna daytoy, kakabsat. Pintas, oh. Solid yan, sir. Ay, solid na solid. Naggapu na ti, brother? Baguio. Ifugao. Ay, napintas iti aramid iti Ifugao nga talaga. Oh, nagpipintas dagiti aramid iti ili iti Ifugao, kakabsat ken gagayyem, oh. Nagpipintas nga table, original, organic. Kakabsat, ket no umay kayo gumatang, umay kayo lang ditoy Banbanti Festival ditoy Ilagan City, Isabela, ditoy Alibago. Sangoanan iti Capitol. Daytoy, kakabsat, iti lako dagiti kakabsattayo nga Ifugao. Oh, nagpipintas nga table, kakabsat. Oh. Pure nga kayo dagitoy, kakabsat. Awan iti halona nga aniaman nga kayo, kakabsat, no di ket pure nga talaga. Adda iti pure nga gmelina, pure nga naara, dagiti adda sango, pure nga ipil-ipil, kakabsat. Adda daytoyen, kakabsat, dagiti birbirokenyo. So, dagiti, kakabsat, iti lako itatta ditoy Banbanti Festival ditoy Ilagan City, Isabela. Daytoy iti napilik nga napipintas nga talaga nga kursonadak, kakabsat. Kasla sarming iti ngatona. Solid na solid, kakabsat, nga kayo. Ti ammok daytoy, kakabsat, ket talaga nga sagat siguro daytoy, kakabsat. Kasi talaga natagsen. Ammo mabalin nga mabagkat iti maymaysa laeng daytoy tugaw. Daytoy, kakabsat, ti talaga grabe. Tres ti kapuskolna siguro daytoy. Ti kakabana, nalawa, kakabsat, talaga nga agsabat iti mano nga pinggan. Uray tallo nga agsasaruno nga pinggan, kakabsat. Sa atiddog pay. Mga nasurok nga 3 nga metro siguro daytoy nga table wenno dulang, kakabsat. So, nagpintas, kakabsat, dagiti lako itatta iti festival ditoy siudad iti ili nga Ilagan. So, welcome kayo amin-amin nga umay gumatang kadagiti tugtugaw, lamisaan, pang-uneg iti balay, o, pili kayo lang, kakabsat ken gayyem, o. Dapat iti pagkuan iti rosas o apple. Dagita, kakabsat, iti lako, kakabsat. Dagitoy iti nakitak nga talaga qualification talaga, kakabsat, o. So, thank you very much kadakayo amin-amin, kakabsat. Umay maki-festival ditoy siudad iti Ilagan. Banbanti Festival. God bless us all kadakayo amin.